Pusona thaga awareness program bangke kacirok to kamai bangke di ini tum patu tin nang lai bikhe ko ge Sochin Khenta la pen dor bagori constituency hini thuke cirok to kamai patu tin nang athe thaga muni tum punge thelang nonta aholang thanda ko patu mi tum pulunia longta lason thot akke soni tum atumi dharna do mobile ko tum thelo gadi bangsuri ni phone ne dor khache tom Sita ini tum program ke then naik ke Sochin Khenta apen dor bagori constituency ta daga bangke ini tum IPHLC pen batai ko ama padu langal komanya BJP ruling party tum di ba komanya Congress komanya praka political party tum si la da awareness program nang kibbi putre ka tang polo mana tum thekong ma la hello ini tum border ta mane ke corner ta so polo kachero ko kari polo adalah non ruling party tum tangka paisa dolo bipo se bidek theda bangke ha argument melo this is the question lasi APHLC ban bangke non pini chotali batai kon ma ladak awareness program apa doi ladak CC committee tum nang body non neli tum central committee ban the kachik pur ka kong long nami tum ewanko daga mule tum chini nai daga ra tum chini nai lahelo ni tum make mange 1949 dan 1950 ada Ditya Samson Singh Pia tum Pusara tum Mikir Hills district ke hang hota ong tum atum ke non asona dhaksi non ruling party asona thangna dudun joy dhana sota hala sotke Karbiang long ara ratum jaga kani ke chochi untik non kani chobang le gadi mothot korot kache song Mikir Hills district palong mai puge anning sang hala sotong dum atu kani pachora non dara puromati election program te name ok limba nabi pon nane hore bong nabi pon la hore pa juna se tuma khai dunge 62 kopilone constitution kopilone bharot hong bihan kopilone eco sensitive zone kopilone tiger project kopilone tini na chini ne dakala so polu lake ruling party ko makam gante no klam nahi people can get it people to apne har palu re ke ile tuma khai par people pachini ne ke hexa dom gante ruling party longa ko people can get it charjume ne loga lasi Lasona awareness program cerok to kamai bangke tum padutin na lang lapen nili tum APHLC bana bangke tum ke bangi bangke dio hala bangi to hala isi alam no hini alam bangke la halo dake eco sensitive zone mate tiger project elephant or elephant corridor to punang kipiji apan ko natsike tobro yak Karbiang Long ohom sarkare eco sensitive zone bonaise কাজিৰঙাৰ হাতীৰ পঢ়িবলৈ কাৰণে ইয়াতে এলিফেন্ট প্ৰজেক্ট বনাইছিলে টাইগাৰ ৰিজাৰ্ভ বনাইছে এলিফেন্ট কৰিডৰ বনাইছে কিন্তু ক'ত সংবিধান লিখিছে ক'ত আইনত দেখিছে এইটো দেখাই দিয়ক মই দেখাই দিব পাৰে ইয়াতে এলিফেন্ট এৰিয়া টাইগাৰ ৰিজাৰ্ভ ফৰেষ্ট মানে এলিফেন্ট কৰিডৰ ইকো সেনসিটিভ জোন বলে লিখাটো নাই কিন্তু সংবিধানত লিখা আছে কাৰ্বি আংলং ইজ এ ট্ৰাইবেল এৰিয়া মই সংবিধানত দেখাই দিব পাৰো এতিয়া itu kok লিখিছে কলে itu সংবিধানত লিখিছে ওটো সংবিধানত লিখিছে কলে itu 6 lagi tak kala hado la soja konken 1951 ani kan dole itu bana ipi sitale tuma lida ratum ini tuma kaya panke hor sipiro kani kangkang hormo sipiro mat ludun lablo tek he lablo daki tokuti ne chini ne dalo nangke tek tu goma ba choma ngatum amuni tu bieg hak sita bangla se hempek aja kalau tek salo goma tu Ini yang tidak bangsa 62 masih ini cuma lidah ratum nang pan bame sote ini cuma masih suan cepat pergi kante dak tribal area pun jangan pergi kante dalam dak 62 lalang kopi si toman nang pan peda di tongha ini mau emek nang tuge itu curone itu masak jai kata lasi dak 62 lalang tinggal paragraph 20 yang likha আছে 62 da constitution itu mini constitution সংবিধান লিখা আছে this is a tribal area this is not a animal area ইয়াতে elephant area বলে লিখা নাই ইয়াতে tiger area বলে লিখা নাই elephant corridor বলে লিখা নাই eco sensitive zone Karbi Anglong is a eco sensitive zone বলে লিখা নাই what is written here in paragraph 20 is Karbi Anglong is a tribal area মানে ইয়াত মাটিৰ বা ইয়াৰ মালিক হল tribal মানুহ যিমান ট্ৰাইবেল মানুহ আছে ইয়াতে এইতে মালিক হয় টাইগাৰ নহয় এলিফেন্ট নহয় লাসি লাদা elephant corridor na par lui da ho ajadi ko bang lutung ko nang nei
আৰু পইণ্ট নম্বৰ 2 বাহিৰৰ কোম্পানী ইয়াত সোমাই আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বহুত মাটি ইয়াতে ফোর্সফুলি কাঢ়ি লৈছে 10,000 বিঘা 18,000 বিঘা সোলার প্রজেক্ট 18,000 বিঘা চুরি করে সোলার প্রজেক্ট দি কোনো আম্বানি আদানি আতুমন সিবিজি হ্যাঁ কম্প্রেস বায়োগ্যাস লাহাই নাগিবি palm oil nagibi Patanjali atum Ramdev atum RSS atum longle nagiti piniani Konada aindor konada constitution court ainor pora ente yate mati kahi lobe khujise 62 constitution paragraph 3(1) of likha ase non-tribals have no right to buy land here in the tribal area. It is written clearly in the 62 constitution paragraph 3(1)(a) yate likha ase mati pota puatu bad mati kiniboloi kotha bad bahut dur list dibo nuara itu constitution e likha ase longle ke nami taho Porta ke lori da poke ke beke chia to mangkan nang gerang to leke nang man tahe man re lake 62 nadan ti ke thon angden so isi e lo si ke tobu list ta no le la tu man ke jon si komane la da rong mong le se tame so chen ghanta hawara lo se tame komane karbi la ni ngong se tu lo si ke beke che komane mong chai to ba kodane bongli bihare bhan nang tum ngong li ke jo ga phio lo nang tum se list ki to ko dan nang tum constitution ka kandu Nang tu ning sigino. Lapen APHLC yang si mau nak ke Highland Council nak cari long le puro tangka. Labang seorang ke ni tu mulai ke otpa meji late. Long le cuma le. Pota pione ke dia ke siapa? Awat tanang le ke dia ke siapa tanang le. Lapen list pione lagi tu ning cetak lo lagi.